Пирӗн ентеш Ардальон Игнатьев Швейцари тӗп хулинче иртнӗ Европа чемпионатӗнче 200 метра чупассипе иккӗмӗш, 400 метрлӑ дистанцире пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑранпа 65 ҫул ҫитрӗ. Олимп вӑййисене те вӑл ентешсенчен чи малтан хутшӑнса бронза медале тивӗҫнӗ. Чӑваш Енӗн физкультурӑпа спорт историйӗн аталанӑвӗнче ҫак пулӑм паллӑ вырӑн йышӑнать. Паттӑр ентеше Чӑваш Енре асрах тытаҫҫӗ. Ӑна халалласа республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ҫулсерен нумай мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче Шупашкар ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен 100 спортсмена йышӑнчӗ. Олимп вӑййисен бронза призерӗн, СССР спортӑн тава тивӗҫлӗ мастерӗ, Елчӗк районӗн хисеплӗ ҫыннин Ардалион Игнатьевӑн тӗслӗхӗ чӑвашсене ҫеҫ мар, Раҫҫейре пурӑнакан мӗнпур спортсмена пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Ҫакна Шупашкарти Олимпийский стадионта ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫӗршыв шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусем те тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Уява уҫма ятарласа Ардалион Игнатьевӑн мӑшӑрӗ Нина Максимовна тата хӗрӗ Ирина Ардалионовна та хутшӑнчӗҫ. Чылай ҫул каяллах пуҫарнӑ йӑла паян та хӑйӗн ят-сумне ҫухатманнине палӑртнӑ май Чӑваш Ене пухӑннӑ чи пултаруллӑ та ӑста спортсменсене пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗҫ вӗсем. Ӑмӑртусем хӗрӳ иртрӗҫ. Спортсменсем 100, 400, 800 метр чупса ҫавӑн пекех ҫӳллӗшне, тӑршшӗне сиксе тата диск ывӑтса вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсем те ӑмӑртусенче хастарлӑхӗпе палӑрчӗҫ, сакӑр медале тивӗҫрӗҫ вӗсем.